Изеннер, Александр Иванович. Изеннер. Пу наада литература лагері тоғызын тоос салды. Ӱзінҷі хатап ол пӱӱл азылды. Хайдағ пу, ещё раз, ещё раз. Изеннер, Александр Иванович. Литература лагері пӱӱл ӱзінҷі хатап тоғынды. Аның салтары че хайдағдыр? Пӧгінні толдырып аларға килісті бе? Ну, пу республикадағы ӱзінҷі литература чарадылған лагерь иртті чайғыдағы. Ну, пӧгінібіс толды тирге чарир, пу араласчылар, кӧп кізі, наа кізі килген, піс иргілерінең Дмитрий Кабанюков, аның сағыстары чахсы полған, че пылтырғы тоғазығларда піс кӧп тӱзедіглер ағаа чоохтаабыс, ам просто кӧрерге, хайди тӱзедіглерні иткен и хайди алысты аның пасчаң оңдайы. И ол пісті ӧріндірген, пу чыл, пылтыр аның, тігі чылларда аның полған олаңай ла пасчаң ниме, хайдағ сағыс кирче, ам сағыныбысхан, ниме чииттер чуртапча, и ниме кізее килістіре, ниме килістіре нимес, ол сағыстар аралай. Но ещё ағаа кӧп тоғынарға, мин сағынчам, тӧртінҷі лагерьға піс аны хатабох аларбыс, кӧрерге, хайди ӧсче, хайди тӱзетче. Паза Алексей Сагатаев, ол пістің республиканың пазының стипендианты полча пу чыл, аның тоғыстарын піс кӧрібізерге тіп хатабох хығыртхабыс. И паза Карим Тугужеков, аның хайдағ хынығ, ну, сағыстары, и ол чоох оңдайы, стилистиказы хынығ пілдірген. Пу чыл піс ізенгебіс, ол тоозыбызар, че ол читіре тӱзет полбин халтыр, но ол дипломынаң тоғынча, аның гранттары, аның хайдағ аймах пасха кӧрістіг пала, но октябрьға теере ол тоос салар полча. А аның пасхалары наа тӧл полған, олар пастағызын сынап кӧрчелер постарының кӱстерін. Сағынчам, пазағы тӧртінҷі лагерь полза, піс чарымзын оларның алып аларбыс, кӧрерге, хайди олар ӧсчелер. Ағаа хоза пу салтарлары мындағ пол парған: чииттерге піс 5 кӱн пу чыл пӧгінгебіс иртірібізерге, 5 кӱн оларға асхынах пол пілдір парған, тіпчелер. Мындағ сіліг чирде, Михаил Еремеевичтің тӧреен чирі, Абалығ холда полғаннар, и читпеен оларға, хайди морсынып аларға. Аннаңар сурынғаннар кӧп арах, 10 кӱнге чағын идібізерге, алай 7 кӱн пӱкӱле. Но кӧрінер, пістің республиканың ахча оңдайынаң хайди полар. Паза пӧгін пістің устағҷыларның даа полған, тігі хайди пістің хонҷых регионнарда, Тывада, Алтайда, Шорияда, хайди чииттер ӧсчелер, хайдағ оларның кӧрістері, сағыстары, чииттерге ол тузағох полар. И аннаң вот пӧгінчебіс тӧртінҷі пістің пу чайғыдағы лагерь, аны региональный идібізерге и аалҷылар хығыртарға. Но правительство ахча пирзе, чахсы поларҷых, и пістің пӧгінібіс тол парар, сағынчам. Ирткен чылларда пу лагерь август айда тоғынҷаң полған, пӱӱл сірер аны сала алнынзар чылдырыбысхазар, иң ізіг айда ол иртірілді. Ноға адаңар? Ну, піс пастағызын августта иртіргебіс, наңмырға кіріп, пістің анда ӱс кізі тымораныбысхан, піс оларны город сазысхабыс. Тӧрт кізі, но пірсі халған, а ікінҷі чылында піс олох кем сағынғабыс, ол случайность дее пол парған. Ікінҷі чылында ідӧк наңмырлах полған, анаң піс пӧгінібіске піс сала чылығ кӱннерге. Пу чыл наңмыр полған, че ол туза полған, ізік кӱннің соонда алай ізік кӱннің аразында, но ӧӧнінде иирзер хараазын чағҷаң, и киинің ачых-чарых кии, сӱреен арах пол парча, и уғаа истіг полған. Ну, чуртаҷаң оңдайлары чииттерге кӧрген, городта чуртап, олар кӧп ниме кӧрбееннер, пілбееннер, мында харахтары азылып, ӧӧнінде мёд хайдаң сығарчалар, тігі хайди аны ағыстырчалар, прай ол, паза пу чазыда оттар, им оттары, чей оттары, прай хынып, теер, постарының иблерінзер хурударға тіп алып алғаннар. Но кӧңнілеріне тың кірген, піс пӧгінгебіс творческий задание пирерге, иртен палыхтап пар килерге, анаң ол алай кем им оттарын тееріп парарға, анаң аны литература хоостыра позының кӧңнін чарыт пирерге. Че пу чыл піс андағ пӧгін турғысхабыс, че прайзы тіпче: ой, маңнанмаабыс, маңнанмаабыс тіп. Но иирде піс костёр, ӧрт ибіре одырып, чоох-чаах. Но пу лагерьні мин пастаам, мин кӧдіргем амғы туста хайдағ Россияда, Хакасияда, Россияда ла нимес, а чир ӱстӱнде хайдағ пӧгіннер, хайдағ проблемалар турчалар, и кем хайдағ тілепче пӧгін, хайди аны, мин хайди пӱкӱле теманы алғам. А пазағы кӱнде пістің устар полған, индивидуально тіпчелер, полған на кізінің чоохтазып, аның творчествозын ӱзӱріп, тігі чӧптер пиргеннер. Пазағы кӱнде піс экскурсия полған, анаң тӧртінҷі кӱнінде піс уже чииттерні прай чыып алып, олар постары хынған литература тоғыстарын хығырғаннар, прайзынаң хада піс ӱзӱрлеебіс аны, а ол хығырған чииттің узы аның позының кӧрізін хайдағ читпестер оларға кӧзіткен, анаң чииттер постарының кӧрізін. Ол тоже таптапча и тігі литератураның теориязын мында постарына алынчалар, уже сизініп литературадаң айғасчалар. Ну, анаң пазағы кӱнде пістің пу тоғыстың салтарларын иртіргебіс. Но ам протокол тимнепчебіс ол салтарларынаң сығара. И заявка пирербіс пазағы чылға уже 10 кӱнге чағын, ну, 7 кӱн сағынчам. И паза аалҷыларны хығыртыбызарға кем. Но пістің Тува нанҷылары хайдағ хынып искеннер, и ам пу ӱр ниместе мында Брантой Бедюров полған, ол хайдағ, тидір, сірернің республика ӧңненче литература саринаң, тидір, обязательно кирек килерге. Но мин часхызын, хысхызын, часхызынзар чағын шорлардаң палғалыс тутхам, Костачаковтаң и пасхаларынаң. Олар пӧгінгеннер килерге, но оңдайлары чох пол парған, и пістің амғы сидік туста ахчадаң позыбыстың сидіксіністер полған, аннаңар хайди-да вот шор харындастарыбыс кил полбин халған. Ну. Ну, піди тиксі алза, пу литература лагерінің тузазы пір, я, чиит авторларыбыс ам пар полыбыстылар, и олар постарының устарын таптап одырчалар. Я, и олар ам пістің амғы туста литературада, чоохтирға кирек, ол минің кӧрізім. Литературоведтер, критиктер, может, пасха миннең чараспастар, но мин сағынчам, амғы туста литература хайди-да журналистский очерк оңдайына кірібіскен. А амғы пу чииттер вот хоос сӧстің сӧзінің кӱзін сизініп, оларның тузаланарға кӱстенчелер хайда. Піс оларға полысчабыс, хайди, хайдағ оңдайнаң и ритм, и композиционный прай пу тергеге, я, пӱдізі литературный произведениенің ол пір поларға кирек. Вот, и хайди читкен пістің чӧптерібіс, пазағы чылда кӧрербіс, итсе дее, сыннаң даа, пірее ӱс-тӧрт литераторлардаң сығарып алзабыс, чахсы полар. Че оларны піди чыып ӱгредерінең пасха, сірер ідӧк, соонаң чыл тоозылчатса, оларның чоохтарын алынҷа чыындыға киріп сығар пирчезер, я? Я, піс, ну, октябрьға читіре пістің тӱзеткеннерібіс читіріп, октябрьға тус пирчебіс, ол октябрьға читіре тӱзедіссіннер, и андағ даа піс чыынды сығарчабыс. И сағынчам, но піс уже пу тӧртінҷі чыындызы полар, и сағынчабыс, хығырығҷылар хынып хығырарлар, ізенчебіс ол ниме. Ол чыындыларны сығарарға культура министерствозы ӧнетін ахча позытча, я? Піс ӧнетін ахча анда кӧрчебіс и сурчабыс анҷа ахча сығарыбызарға. Но пу лагерьларның паза тузазы пу улуғ устар тирбіс, олар чииттердең тоғазып, постарының кӧрістері кӧмес алысча, наа темалар табылча, ӧӧнінде кибелісчілернің, чииттернің оңдайларын кӧріп сағынчалар, нӧс мин ортахти турам. Но ол тузазы ікі саринаң, ӱгретчеткеннерге тузах полча, и ӱгренчеткеннерге тузах полча. Анзы уғаа чахсы. И вот ам пастап піс мастерлер таппаҷаң полғабыс, ам уже таластар парчалар, ноға мині албадың, а мин тоже аралазарға хынып турғам, вот. И вот андағ нимелер. Пір сӧснең, пу литература лагеріне хайығ чылдаң чылға ӧзіп одырча, я? Я, анзы вот ам сыннаң, хайди, чапсых или чахсы. Литератураның, хайди тирге, ролі пістің обществода, пу лагерь хоть кічіҷек тее полза, че хозым итче хығырығҷыларның санын ӧскірерге. Ам піс, ну, просынчам, мал синіне тӱс парибыс, тігі піс кӧп ниме сағынминчабыс, а ниме кирек литература, ол пос тузында ла айғасчаң ниме тіп сағынчалар, а чырчайаан Худай тирбіс, кізее сӧмезін ниме пирген, сағынып, позын сизініп одырзын, и вот ол сизініс пастыра кізі кізі полыпча, а сизінмезе, ол мал синіне тӱзіп одырча. Вот анзынаң хорғыстығ ам, особенно пу ӧӧнінде пу экономика арбын хоныхта суудап париғаннар, ол уже кізінің, хайди тирге, моралін ниме санабинысчалар, чӧптігі парыс ла ползын тіп, и ундуп сыхчалар, ниме полҷаң кізі полары. Аннаң сағынчам, амғы туста пу литература чӧрімінің ӧсчеткені, анзы чахсы, іди мин сағынчам. И пу лагерьлер иртірчеткенібіс ағаа чахсы хозым итче. Алғыс ползын, Александр Иванович, пӱӱн пісер кил парғаныңар ӱчӱн, анымҷохтар.